nĩ wa katano, na nĩ wa matukũ 17, mweinĩ wa kana, mwakanĩ wa 2026. Nĩnaũkethya na naũthokya tũũmanyĩthye nthĩnĩ wa maũvoo maitũ mwendonĩ wa saa 1. Masyĩtwa makwa nĩtawa Betty wa Mwania. Sharon Ndinda nĩwe ũkũndetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, we wĩ mwĩanĩe nĩ thooa ũla silikalĩ ĩtheeisye mauta naw'o? We wĩ mwĩanĩe nĩ thooa ũla silikalĩ ĩtheeisye mauta naw'o, yĩĩ kana aiee, kwĩsĩla mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye, na ĩngĩ kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, nĩvo twĩthĩwa twĩsisya maũtũmani maku. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana ndongoi ya kyama kya DCP Rigathi Gachagua nĩwaweta kana kethĩwa silikalĩ ndĩthĩnĩkĩa mathooa ma mauta na mĩtũkĩ na kũmatheesya, ngalĩko ya kĩũteti ya ũlei nĩkũtongoesya Akenya nthĩnĩ wa mĩatĩanĩo ya mũuo ya kũthing'ĩĩsya silikalĩ kwĩthukĩĩsya kĩĩo kyoo. Aineenea ũmbanonĩ wa kĩũteti kĩsionĩ kya Ruiru nĩ kaũntĩnĩ ya Kiambu, Gachagua nĩwaweta kana ta atongoi nĩmanengete silikalĩ mawendekethyo ma kũola koti mwingĩ ũla wĩthĩĩtwe ũthoosyanĩ wa mauta, ĩndĩ silikalĩ nĩleete kwĩthukĩĩsya. Mwaka Mweũ nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo na nĩũendee ũtũmbanĩsya maũvoo asu, tũkethĩwa twĩũnengelelya mo ĩvindanĩ ĩte vaasa. Twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana atandĩthya ala mavakaa ngalĩ langi mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩmalasimĩkie kwongela thooa ĩtina wa mauta kwambata. Atandĩthya aa measya kana ngalama nĩsyambatie vanene kumana na ũtũmĩi wa mauta ma petro nthĩnĩ wa masinĩ sya kũvuva langi. Matongoew'e nĩ vundi Joshua Muindi measya kana silikalĩ yĩthĩĩtwe ĩinyamaasya ene nthĩ kwa kwongela thooa wa mauta kwa kĩwango kĩ ĩũlũ na kũola kwa kĩlungu kya nthĩ. Daniel Mwongela na maũvoo asu. Atandĩthya na ala matoeesye ũtandĩthya woo vaa Ngulokoni Masakũ melesya kana yu mai ndĩi ya kwambatya mathooa kumana na wambatu wa mauta mũthemba wa petro na wambatu wa mauta mũthemba wa petro na diesel. Nĩ kĩtuminĩ kĩĩ vala yu mendaa silikalĩ na atongoi ala matongoesye nthĩ ya Kenya kwĩsya ũndũ meũthĩnĩkĩa ngalama ya mĩkalĩle, mĩwete kana ona mĩthũkũmĩle yoo yu yĩtha yĩ na vinya kumana na wambatu wa syĩndũ ila matũmĩaa wĩanĩ ũũ. Mi natumianga petroli kwa kuspray gari. Kwa gari kubwa kama hii, ndio nilikuwa nasema petroli nilikuwa natumia kama 1000, 1000 machine. Lakini kwa saa hii, inanibidi nitumie 1500 kwa hii gari kubwa. Kwa gari dogo kama hii, nilikuwa natumia 700 machine, lakini kwa saa hii inanibidi niongeze 300, nitumie 1000 kuweka mafuta. Ũũ ũko ĩvindanĩ yĩla silikalĩ ĩendee na ũkũlw'a kũia mawendi ma mwene nthĩ mbee na kwĩanĩsya mawathano ala manenganĩtwe nĩ mũsumbĩ ĩvindanĩ ya kwĩkũnĩa maleve ma kũkĩlya mathayũ ma mwene nthĩ wa nthĩ na kũmwaĩlĩsya mĩkalĩle. Hakuna mtu ambaye sahii hawiki sababu ya mafuta. Wale watu matajiri wanaoiba pesa huko kwengine ndio wanajisikia tu wako sawa. Lakini kwa mwananchi ule tunasema wa kawaida, mafuta kuongezeka, wamefanya kuua mwananchi wa kawaida. Sana sana, huku ni jua kali. So, kutumia mashini ya stima haikuangi sawa sana. Juu zile tuko nazo karibu ni hizi za petroli. Gari kutoka Mmandu hadi huku Machakos, na gari imepanda sana sababu si vile tulikuwa tunakuja na hiyo fare. So unapata hiyo pia inaniathiri kibiashara. Kukuja town huwa natumia 100 na kurudi nyumbani 100. Nimeathirika vibaya sana sababu sasa imepanda ikakuwa 150, 150. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma Ngulokoni, kauntinĩ ya Masakũ. Ta nzĩa ĩmwe ya kũolela ene nthĩ mũio wa mathooa ma mauta, mũnini wa President Kithure Kindiki easya kana silikalĩ nĩyolile koti wa mauta kana VAT kuma kĩlungu kya 16 ĩũlũ wa ĩana nginya kĩlungu kya 8 ĩũlũ wa ĩana. Kindiki easya kana kĩsanga kĩĩ kya mauta nĩ kya nthĩ yonthe na ti Kenya yoka. Aiweta nzĩa yoka ya kũsiĩĩa kĩĩ ti maandamano, ĩndĩ nĩ kwĩsĩla mĩtalatala. Susan Kavili nũkũelesya. Fire, si fire. Aineena ndambũkanĩ ya maendeeo kĩsionĩ kya Mugocho, kaunti ya Baringo, mũnini wa mũsumbĩ Kithure Kindiki nĩwawetaa kana silikalĩ nĩyendee kwĩka kĩla kĩtonyekana kũtumany'a thooa wa mauta kwĩsĩla mĩao. Serikali imechukua hatua tayari na itachukua hatua zingine katika siku ambazo zinakuja. Already tumeanza kuona mabadiliko, kwa sababu vile mafuta ilipanda, kitu ya kwanza rais ameamri. Watu wanasema hapa ng'e, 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 bado iko hatua zingine jikoni ya kuteremsha. Ile ilikuwa imetangazwa sijui 206, sasa imefika 197, na bado iko hatua zingine tunachukua hapa mbele, tutadhibiti hiyo bei irudi mahali ilikuwa, ndio wananchi wasiumie maneno ya uchumi. Kindiki nĩwavũthĩĩsya mũvango wa Kenya kũtwaĩsya mĩatĩanĩo nũndũ wa kwambata kwa thooa wa mauta. Aiweta kana maandamano ti ũsũngĩo wa kũtũa. Aimenda ene nthĩ meketĩkĩle kũkengwa nĩ atongoi. The solution of the hike in the fuel prices of the world is not in demonstrations. Even if you demonstrate, that price cannot change. The solution is in policy interventions by the government of Kenya to make the prices stable and reasonable for the people of Kenya. Badala watu wenye wako na kichwa mzuri, wenye wako na kichwa timamu, wakubaliana ya kwamba there's a global problem na Strait of Hormuz imefungwa, wanasema rais na fireman wameongeza bei ya mafuta. Wewe nikuulize, wewe nikuulize, wewe Wamunyoro na hii watu yako, si wewe juu wewe ni mwanaume na wewe ni unasema msema kweli, si uchukue rungu na panga uende Strait of Hormuz ufungulie mameli ilete mafuta, tuache kuwa tunahangaika hapa mambo ya mafuta, na unajua penye imefungwa. Maũndũnĩ ma ũteti, Kindiki nĩwavũthĩĩsya ndongoi sya ũlei aiweta kana mo ta wa silikalĩ mena ũtw'ĩka wa kĩũteti, na kwa oyu makwetye kũthũkũma mwene nthĩ na maendeeo ala mekĩte nĩmo makaneena ũnyuvaninĩ wa mwaka twendete. Msitu distract, tuko busy. We are very busy. Tunataka tuandike men at work. Siku ya siasa inakuja next year. Tukutane hapo mbele, my friend. Kila mtu akuje na rekodi yake. Akifika hapa Emening, aseme siku ile alikuwa na kiti kubwa kama hii ya fireman, aliletea watu ya Mogotio nini? Hao watu wadogo wametukuta kwa siasa, wametuacha kwa siasa. Alafu wanaturingia hapa, mtu anazunguka tu mahali moja hapo, anapiga kelele, sijui nini. Mambo ya siasa, sisi ndio mafundi. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Susan Kavili. Ndiũnengelelya maũvoo ala nĩkũnengeleletye vau mbeenĩ nĩ kana ndongoi ya kyama kya DCP ũla nĩ Rigathi Gachagua nĩwaweta kana kethĩwa silikalĩ ya Kenya Kwanza ĩithĩnĩkĩa mathooa ma mauta ĩla ĩnaminie na kwambatya ngalĩko ya ũlei kana atongoi ma ngalĩko ya ũlei nĩmeũtongoesya ene nthĩ kũlika nthĩnĩ wa mĩatĩanĩo ya mũuo kũthing'ĩĩsya silikalĩ kwĩthukĩĩsya kĩĩo kyoo. Aneena ũmbanonĩ wa kĩũteti kĩsionĩ kya Ruiru kaũntĩnĩ ya Kiambu, Gachagua nĩwaweta kana ta atongoi nĩmananengete silikalĩ mawendekethyo ma kũola koti mwingĩ ũla wĩthĩĩtwe ũthoosyanĩ wa mauta, ĩndĩ silikalĩ nĩleete kwĩthukĩĩsya. Mwaka Mweũ nĩ mũandĩki witũ. Mũtongoi ũũ wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua aineena na wanda kĩlĩonĩ mbunge kya Ruiru kaũntĩnĩ ya Kiambu nĩwatũla mũtĩ President William Ruto kwa kwĩthĩwa ayĩkonĩa na viasala wa ũthoosya wa mauta vandũ va kũtetheesya Akenya kũolanga ngalama ya mauta asu, na vala watelemya kũtongoesya ene nthĩ kũtwaĩsya mĩatĩanĩo kũsukumĩsya silikalĩ ĩthukĩĩsye kĩĩo kyoo. Wewe Kasongo, lazima uamue kama utakuwa rais wa Kenya ama utakuwa mfanyibiashara. Kama unataka kuwa mfanyibiashara, uachane na kazi ya urais, uende kazi ya biashara kama wafanyibiashara wengine. Muko tayari tusimamishe Kenya? Mtajitokeza tufunge barabara, tusimamishe kila kitu mpaka Kasongo apunguze bei ya mafuta? Gachagua yĩngĩ nĩwawetaa kana ndongoi sya ũlei ta inaumisye maũtao kwa silikalĩ yĩthĩwe yĩolanga koti mwingĩ ũla wĩthĩĩtwe nthĩnĩ wa ũthoosya wa mauta, ĩndĩ silikalĩ nĩemete kwĩthukĩĩsya. Kuwa na mkutano kama viongozi wa Kenya, tukapatia Kasongo ilani, tukampatia siku 7, tukamwambia Kasongo, umeongeza bei ya mafuta na shilingi 40, na wewe ndio unafanya unakula hiyo pesa. Tukamwambia upunguze mafuta, akapunguza na shilingi 9. Tunakwambia Kasongo, haitoshi, upunguze mafuta na shilingi 40 ama utaona chapta makuni. Harambee! Tumemwambia Kasongo, uondoe 16% VAT. Unajifanya mjanja, ati unatoa 8%. Nakwambia Kasongo, haitoshi. Tunataka utoe 16%. Ndongoi ĩno nĩyawetaa kana silikalĩ nĩemetwe nĩ kũtwaĩsya maũthũkũmi kĩvathũkany'o mayo ta ũiiti mwaĩlu, na vala wathingĩlĩla kana walany'o wa SHA tovalũkĩtye Akenya. Kavindanĩ kau, aiweta kana ndongoi sya kyama kya ODM nitonya kwĩsa kwĩthĩa kyama kyu kyaminiwe nĩ President William Ruto kethĩwa siyosa matambya ma mĩtũkĩ. Tunapoongea leo, SHA iko na pending claims ya 55 billion. Tunapoongea leo, SHA iko na deni ya mahospitali ya kanisa, faith-based hospitals, 10 billion. SHA iko na deni ya 98 billion. Na within 6 months, sasa imebaki mwezi tano tangu niongee, hii SHA itaporomoka. Watu ya ODM, mimi napatia nyinyi advice kama Mkenya. Huyu Kasongo hamjui yeye. Uliza mimi. Uliza watu ya mlima. Sisi ndio tunamjua. Huyo mtu amepanga kumaliza chama yenu. Amesema wale wabunge wote ya baba, wale ambaye wako na msimamo ya kutetea Wakenya, wote wafukuzwe. Ametoa pesa, amepatia Raymond Omolo. Ameweka goons ya kufukuza wajumbe wote ya ODM. Nĩ livoti ya Vilingi wa Mauvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwaendeea na kumanĩa syĩko sya amwe ma atongoi kũete mbũlĩli mbũmbanonĩ sya kĩsiasa kana kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo yumanĩa kĩla ũkũweta ta mbũlĩli inavithũkĩie na kũng'ea atalii kĩsionĩ kĩmwe kya kũkusĩsya atalii Masakũ aiweta nĩ mũisyo kwĩ ũseseei. Aineena mathikonĩ amwe kĩsionĩ kya Ĩthekethinĩ, Wavinya nĩwaweta ti ũseo atongoi kũtũmĩa syana syeene naĩ, o na ĩngĩ kaũtũmĩka kũu mĩtandaonĩ kwa mawendi moo ma kĩũteti. Ndeto syake syĩĩkĩwa vinya nĩ Bishop wa Diocese ya Masakũ Norman King'o aiweta nĩ mũisyo kwa mũuo wa nthĩ. Robert Mũtukũ nĩ mũmbania wa maũvoo maitũ. Aineena kyathĩnĩ kya mathiko kũya Yatta, kaũntĩ ya Masakũ, Ngavana Wavinya Ndeti nĩwenda atongoi make kũtũmĩa amũika kwĩyĩuna mo ene, na vala wamatũla mũtĩ kwa kũtũmĩa amũika kũlua nduuthĩ, kĩndũ kĩla waweta ta kĩendee kũete kĩũũyũ va nthĩ ya Kenya. Kuna watu wanatumia vijana vibaya. Juzi nimeona vijana wamebebwa kutoka Kayole na Chokaa, wakaletwa hapa Machakos kuja kufanya demonstration. Walipomaliza kufanya demonstration yao hapa Machakos, wakaenda hapa Chamwino, wakaanza kuibia wazungu. Hao watu wanaleta watu nje kukuja kuharibu kaunti yetu ya Machakos. Hiyo hatutakubali. Ngavana Wavinya nĩwatũla mũtĩ mbũlĩli ila inavithũkĩie atalii syumwa mbũthũ mbĩtũku kĩsionĩ kya Kyamwilũ Masakũ, na kũete ũkũno kwa amũika ala mathũkũmĩaa kĩsionĩ kĩu, aimenda atongoi kũkonia amũika maũndũnĩ ala matonya kũmokĩlya kĩũkwati. Sasa hao wanaleta hao goons, wanakuja kuharibia vijana wangu wa hapa Kyamwilũ. Wazungu wakaibiwa, hao vijana wakashikwa, walipoangaliwa ni vijana wa wapi, wakakutwa ni vijana wa Nairobi Chokaa. Saa hii wanafanya watoto wangu waonekane kama ni wezi. Ũneeni wa Ngavana Wavinya nĩwakwatwa mbau nĩ Bishop wa Katoleki Diocese ya Masakũ, Reverend Bishop Kĩng'oo, aiweta syĩko ithi sya amũika kũtũmĩwa kũlua nduuthĩ ta mũisyo mũnene kwa nthĩ ya Kenya. We are not violent as a community. We are known for peace. Let's keep the peace. It is those who are bringing chaos and fights, I think we condemn you. That is the wrong thing to do. We shouldn't have violence. Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Robert Mũtukũ. We wĩ mwĩanĩe nĩ thooa ũla silikalĩ ĩtheeisye mauta naw'o? Kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, mwĩakasya Mũtongoi TV, serikali ipunguze mafuta tena. Wananchi wanaumia kiuchumi, ni Kaliti kutoka Mbeletu. Mwĩakasya wananchi wanaumia sana. Mwĩakasya Mũtongoi TV, aiee, mauta matheew'e andũ ma ũkwati mũnini nĩ avinyĩĩe vyũ, nĩ Christine Lumumba. Ũngĩ akasya, "Ye Ruto akĩta kwenda kũminana na mwene nthĩ nũndũ nĩwĩsĩ nde na mũsamo vala ve mwene nthĩ." Nĩ Albanas Mwendwa kuma Mbooni Kĩvalĩ. Ũngĩ akasya, "Wakenya wanaumia sana na hii serikali ya Ruto." Nĩ katĩ wa maũtũmani matũmĩtwe kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Twaminũkĩlya maũvoo maitũ ma mwendonĩ wa saa 1, tũkwĩtha tũendee na ũkunĩkĩla maũtũmani maku ala ũkwĩtha umĩtye kana ala ũkwĩtha ũtũmĩte kwĩsĩla mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩle. Ũtavĩtye kana wĩ mwĩanĩe nĩ thooa ũla silikalĩ ĩtheeisye mauta naw'o, kana we wĩ mwĩanĩe nĩ thooa ũla silikalĩ ĩtheeisye mauta naw'o. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye na maũvoo angĩ ala tũkũmbanĩsye. Ve kĩndũ mũndũ ũsyaawa nakyo. Kĩnengo no Ngai wanengie, but nesie ũmanya kana nĩ nakyo nĩ primary school. Na akeana na kĩndũ kĩkavika vandũ ũkethĩa kĩndũ kĩĩ kĩivithĩka. Ve kĩndũ kĩthĩawa nthĩnĩ wa mũndũ, na kĩkamumya ũtũinĩ akatangaaswa nginya nthĩ sya nza. Na talent yaku nĩ yĩva? Ndũtonya kwĩkĩa talent kũsukulu. Nĩ umaalũke ũkamĩshughulikie. Kĩnengo kya mũndũ nĩkyo kĩseũvasya mĩkalĩle yake. Maũndũ onthe ala naeka makwa ma maendeeo, kwĩkala maisha makwa nĩ sawa. Kũmanya kĩnengo kyaku nĩ kũseo nũndũ wakĩĩmĩa nesa, kĩsaa ũkumĩa kĩndũ. Nyie nĩ namba 9, nĩendaa vandũ ngakitya namba 9 angĩ mesĩ mũvĩla kũnzinda. Ngalea kwĩthĩa na wũmĩĩsyo. No nasya nũndũ ndineekĩwa kĩkosinĩ, ndikambĩla ũthaũka mũvĩla. Komana nakwa Sal Shabeti wa Mbua kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo, ndiũkũetee kĩlungu kya inengo na mĩkalĩle. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Thooa airtime kwa nzĩa yĩ laisi vyũ kwa network syonthe, Safaricom, Airtel na Telcom, kwa kũdial kana kũvinyĩĩa *791#, ĩsu nĩ *791#, na kĩla ĩvinda wathooa airtime wĩkwatĩa bonus ya 2%. Ĩngĩ, Bamba Credo yĩũnenge ĩvuso ya kũtw'ĩka agent wa kũthoosya airtime. Vinyĩĩa *791*11#, na yĩla wathoosya airtime ta agent, ũkakwata commission ya 2%. Wĩ vonthe vala ũĩ, Bamba Credo yĩvo kwondũ waku kũĩkĩĩthya wĩ connected. Wenda airtime kwa mĩtũkĩ, ona wĩna Fuliza, Bamba Credo nĩ mũnyanya wa vakuvĩ. Services sitũ nĩ masaa 24 kwa mũthenya. Kwa ũvoo mbeange, ĩthukĩĩsye ilungu sitũ kuma kĩokonĩ nginya wĩoo, na o ĩngĩ nũkũne namba ĩno ya simũ, 0794509941. Ĩsu nĩ 0794509941. Bamba Credo, simple, fast, affordable and accessible airtime solutions across Kenya. Ũima wa mwĩĩ nĩ kĩmwe katĩ wa syĩndũ ila mũndũ waĩle kwosa na ũito. Na o ĩngĩ, nũseo ũkethĩwa na ndakĩtalĩ waku, ndakĩtalĩ mũvĩvĩthye. Nĩendee na elesya ũlũ wa Doctor Nthena wa Nthena Herbal Clinic. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnw'a nĩ mawau ta mũtambũko, sukalĩ kwambata kana ũkatheea, kwambata kana o kũtheea kwa nthakame, kwalw'a nĩ mũtwe ũtavoa, katĩ wa mawau angĩ maingĩ? Oyu ũsũngĩo waku wĩũkwata vaa kwa Doctor Nthena wa Nthena Herbal Clinic. Na yu Ndakĩtalĩ Nthena nĩ ũvangĩte kana nĩwĩthĩwa ndakomana naku kĩla vandũ, o soko ũla wĩ vakuvĩ naku, kĩla wa kwambĩlĩlya. Doctor Nthena ethĩawa Mbooni, vau Principal House. Wa kelĩ nĩ Masaku CCU House, vakuvĩ na Sartaj Building, vaa Masmart. Kĩla Wakatatũ, Doctor Nthena ethĩawa Emali, Kindu Mall Guest House, na o ĩngĩ Wakatatũ nĩ Tala Nthoki House. Kĩla Wakana nĩ Masii Jabulani House, na o ĩngĩ Wakana, Doctor Nthena ndethĩwa o vau ũlũ wa Lista Supermarket. Kĩla Wakatano nĩ Matuu, na nĩ vau New Thika Lodge, na o ĩngĩ Wakatano nĩ Kibwezi, vau Kings Guest House. Kĩla Wathanthatũ, komana na Doctor Nthena Wote Morning Glory, na ĩngĩ Wathanthatũ nĩ Kitui Signal Garden, na o ĩngĩ Doctor Nthena ndethĩwa Mombasa Raha Leo Complex. Na kĩla Wakyumwa nĩ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, Ruai, Dune Plaza, first floor, room B3. Kwa ũvoo mbeange, kũnĩa Doctor Nthena ũneene nake kwĩsĩla nambanĩ nambanĩ ii sya simũ, 0720641059. Ĩsu nĩ 0720641059, kana o ĩngĩ, 0732279727. Ĩsu nĩ 0732279727. Lilikana, nĩ Doctor Nthena na nĩ wa Nthena Herbal Clinic. KIPPS Technical College nĩkyo kĩmanyĩsyo kĩla kĩnene vyũ kwĩkĩthya mĩtiani ya KNEC, na tĩanenge mavalũa nĩ mũvĩa wa kĩsomo vaa Kenya kwĩsĩla TVETA, NITA na KASNEB. Wosani wa mwei wa kana nĩũendee oyu, na twĩna courses sya certificate na diploma kũũnenga ũĩkĩĩthyo wa kũtw'ĩka mũtaalamu nthĩnĩ wa courses ta journalism, ICT, health sciences, business studies, engineering, foreign languages, hospitality and tourism, fashion and design. Kwa amanyĩw'a ala mekwĩka courses sya KASNEB ta CPA, ATD na CAMS, mena ũĩkĩĩthyo wa kũĩvĩwa kĩmanza kya fees nĩ KASNEB. Ũka imanyĩsyonĩ sitũ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, KPCU campus vaa Haile Selassie Avenue, Kasarani campus ĩla yĩkũthengeanĩa na Power Star Supermarket, lelũnĩ wa kuma Kasarani kũthi Mwiki, Philadelphia campus ĩla yĩkũng'ethanĩsya na Afya Center vaa Tom Mboya Street, KTDA campus yĩ vaa KTDA Farmers Building, ngolovanĩ ya kelĩ na ngolovanĩ ya kenda. Kĩmanyĩsyo kĩnene kya KIPPS Technical College, yaani main campus, yĩ vaa Donholm, Savannah Road. Na mũmanyĩw'a ti lasima ũsomee sukulunĩ, no ũsome wĩ vaasa etha nũkwatene, ũkeka ĩla yĩtawa distance learning, na ũisomea sukulunĩ sitũ. Twĩna nyũmba sya ũkoma ila syĩtawa hostels. Neena na KIPPS College kwĩsĩla 0111660941 kwa maũvoo mbeange. Thoka website-inĩ yitũ ĩla nĩ www.kipps.ac.ke. KIPPS Technical College, your sure path to success. Nĩnaũthokya ĩngĩ, twende na kũmanyĩthya. Twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana mũsomi na mũtaalamu wa ũtongoi kuma kauntinĩ ya Makueni, Doctor Maurice Wambua, nĩwathuthya atongoi kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kwĩkĩa mawalany'o methĩanu ma amũika kũkwata mawĩa. Aiweta ĩmwe ya mĩtuo ya kũkomboa mbũlĩli ũtetinĩ yĩithĩwa na laisi kumana na amũika aingĩ kwĩthĩwa mate mawĩanĩ na mate umo wa ũkwati ĩtina wamo kũmina masukulu. Aineena kĩwanzanĩ kya ndeke kya JKIA ĩtina wa kũtetheesya amũika kenda na alimũ atatũ kũkwata mawĩa nthĩ sya nza, Wambua nĩwaweta kana kũseũvya mawĩa kwa mbee wa amũika milioni 4 vaa nthĩ ya Kenya kwĩtetheesya kũmokĩlya kĩũkwati, kũthyũũka kwa mbesa ũkwatinĩ wa Kenya na ũkwati wa Kenya kwĩana kwa vanene. Mũlei Mũlinge nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Syokelela mũtuo ũla wĩthĩĩtwe ũikũsĩwa vaa Kenya mĩthenya mĩvũthũ mĩvĩtu wa ateti kũtũmĩa mbũlĩli kũendeesya ũteti woo. Doctor Maurice Wambua nũkwonany'a kĩna namba nene ya amũika ĩla ĩthĩĩtwe ĩimina masukulu na kũkosa mawĩa na kũtw'ĩka laisi kwamo kũkusĩĩw'a kĩkonĩ kĩu. Ĩvinda nĩ ĩviku yu, na ĩvinda nĩ ĩvĩtũke nĩ wakati. Ĩla andũ manatũmĩaa na atongoi manatũmĩaa ana youth, ana rika, kwa kũmakomboa, makaenda kũkita kaũnĩ, makaenda kũna syĩndũ sya siasa, makaenda kũna kelele, makaenda ũkethĩa kũndũ kũla kwĩ syĩndũ syonthe ila nthũku nĩsyo makakomboa maĩka. Yu twenda kwĩka kũnenga youth syĩndũ meaningful. Kĩu kĩtumi wonaa saa ingĩ ndiĩnosya nga make sure ana youth ala matonya kũkwata wĩa nĩmakwata wĩa kũlingana na qualifications syoo. Kwĩanana na livoti ya mũvea wa kwĩka ũtalo wa ene nthĩ va nthĩ ya Kenya wa Kenya National Bureau of Statistics, KNBS, ya mwaka wa 2019, nĩ kana maini va amũika milioni 4 nĩmo mataĩ mawĩanĩ kũvikĩa mũthyanĩ wa mwaka ũsu, namba ĩla yĩthĩĩtwe yongeleka kĩla mwaka kumana na amũika kũmina masukulu, ĩtambya ĩla ĩweta kana kwĩtha yothothete kĩ. Nenda ũthuthya andũ ma mũika vala vonthe maĩ, maeke ũtegemea na mbesa imeũnengwa, silingi 100, silingi 200, tokens ii matũmĩwa sya bundles nĩ anasiasa, maeka na syĩndũ isu, ũsu ti wĩa, na isu isu profession. Nĩkwĩthĩwa andũ aingĩ oyu nĩmatw'ĩkĩte indoctrinated, kana nĩ mĩtũ, na makakwatwa nĩ kasumba, na makakwatwa nĩ kwĩthĩa mũndũ ũsu nĩ ta radicalized. Ũkethĩa wesũanĩa ũvoo etũmĩwa bundle ya 200 saa syana, etũmĩwa bundle ya 500 saa syana, alike mitandaoni. Isu isa kwĩthĩa nĩ wĩa. Tũnengei ana youth wĩa ũla ũtonya matethya, na ũla ũtonya kwĩthĩa matonya kwĩthĩa na mĩsyĩ yoo in future, mĩsyĩ mĩseo. Otherwise, imwana isiendete nĩsiendea mĩseo. Na ndithukũlya asyai ala me vandũ onthe maeke imwana ithũkũme, ithũkũme, ithũkũme. Ona ethĩwa syĩthũkũma vaa Kenya, syakwata wĩa Kenya nĩ sawa, syakwata wĩa nthĩ sya nza nĩ sawa. Vaingwa vandũ mũndũ wonthe ũtathũkũma, vaingwa vandũ tene, ndunia ĩsu nĩyavingũkie. Kyu kĩtumi kwona vaa vena ndeke singĩ, ona ũkasisya vaa, syana ila syũkĩte vaa siendete tofauti mawĩanĩ kũndũ kũngĩ, siendete masomonĩ kũndũ kũngĩ, nĩ syana mbingĩ mũno. Kwoou andũ onthe maĩle ũthuthya syana syoo, nĩ kana wĩthĩe nĩsyathi wĩanĩ. Doctor Morris Wambua aneenea kĩ kĩwanzanĩ kya ndeke kya JKIA kavindanĩ ka ngethi sya mũthya sya amũika kenda ala ũnamanthĩie wĩa nthĩ ya Japan, na alimũ atatũ ala ũnamanthĩie wĩa nthĩ ya Dubai, United Arab Emirates. Kĩla ndonya ũtavya Kidero no kũmũtũngĩa mũvea, aendee yu ũendee, aendee kũkĩlya imwana kwa mawĩa, na vaingwa kĩndũ ndonya ũmwĩvany'a. Kĩla ndonya ũmũtavya no Ngai wĩsĩ, na Ngai nowe ũkamwĩva. Kwa oyu ndonya kwasya nĩ mũvea mũno kwa opportunity ĩna mbĩtwa kwatany'a. Nathi kũu nĩngwĩkwĩkĩa vitii nĩ kenda nũke njenji nthĩ yitũ o na community vala numĩte, nũndũ andũ aingĩ nĩmaendaa makaistarehe makolwa nĩ vala maumĩte. Kwoou nyie ta numĩte vala nĩsĩ numĩte, nĩngwĩnĩkĩa vitii nĩ kenda nũke change vala numĩte, ndĩtetheesya o na andũ angĩ wĩthĩe nĩnamokĩlya. Atongoi onthe ala anyuve ma kĩsio kya Makueni o na Kenya masisye maaũ ala Kidero waendee na kwĩka, nũndũ aendee na kwĩka nesa, na maeka ũtwony'a kwĩka ũndũ woo, maeka ũtwony'a ĩvu yoo kũvũna, matwony'e na meko, kethĩawe meka nesa. Nĩ livoti ya Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Amwe ma amũika ngwatanĩonĩ ya Mwingi Gen Z Revolution nĩmatũla mũtĩ ũtongoi wa serikali ya Kenya Kwanza ũtongoinĩ wake President William Ruto kwa kĩla meũweta kana ta ũtongoi wa ũlũsani na kũthi ũtee na mĩao ya kĩkatiba ka Kenya. Maineena na vilingi wa maũvoo mũsyĩnĩ wa Mwingi, amũika matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩĩ George Musyoka nĩmanengane ngelekany'o ya kwambata kwa mathooa ma mauta, o ũndũ ũmwe na kũvĩtũkĩthw'a kwa kũthoosw'a kwa ianda sya kambuni wa Safaricom ũtee na koti, maiweta President atongoetye Kenya na kĩthũi ateũkony'a mwene nthĩ, maiweta kana no mbaka evetange ũtongoinĩ ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte. Osia Kĩmanzi na livoti ĩsu. Ngwĩw'e nĩ mwene kĩvĩla wa amũika aa ngwatanĩonĩ ya Mwingi Gen Z Revolution George Musyoka nĩmatũla mũtĩ Mũsumbĩ William Ruto kwa kĩla meũweta ũtongoesye Kenya kwa ũlũsani na kũtũla mĩao ya katiba, maiweta kana ene nthĩ nĩmanoete kũũmĩĩsya ũtongoi wake yu. Nĩendaa kwasya nĩtũũmĩĩisye na nĩtũvikie vandũ twaemwa nĩ kũũmĩĩsya. Kũvika vu, tũnatũĩe tũkwasya one term, lakini vala vavikiwe yu ĩ one term nĩtonya kũema ũthela, nũndũ Mũsumbĩ Ruto atũtwaĩte ta kĩsululu kya kũya. Nĩtũnoonie mauta moovandw'a na ũtukũ, na andũ maĩ na mbesa. Watwĩaa bottom up, kumbe wamaanishaa kũtũtulumany'a mbesa syonthe syĩtĩke kuma mũvukonĩ syĩtĩke nthĩ. Yu saa ii vai mũndũ wĩna mbesa, nũvandisye mauta, nĩwongelie kĩla kĩndũ kyonthe mbesa, na vai ũndũ tũũtetheka. Syĩndũ ila wĩthĩĩtwe ũkwĩka nĩ kĩnyume na katiba. Nĩtũnoonie ĩyo atongoi ma opposition mendete kotinĩ kũvinga mũswada wa kũta shares sya Safaricom ila 15% mwasya. Nĩmwatee na koti nĩyaũngamisye, lakini wathi woosa inyangarika syaku, akina Kawaya na akina Mutuse na akina Ichung'wa, mwathi mwavĩtũkĩthya mwĩao na mwasya nĩmũũta Safaricom shares. Andũ matesĩ. Twenda kũũtavya Kasongo kana ĩ 2027 nĩtonya ũlea ũvika, nũndũ yu nĩtũkolie ũtumanu. Tũikwenda ngũĩ. O wĩ o vo, amũika aa nĩmamenda atongoi ala me silikalĩnĩ ya Mũsumbĩ William Ruto ĩlembetanĩ ĩĩ ya Ũkamba kũeka kũsesenga ene nthĩ na ũtongoi wa Mũsumbĩ, maiweta kana vai kĩndũ silikalĩ ĩtethetye mwene nthĩ wayo nakyo. Na woona wathi vaya State House weevũĩwa lĩu wĩ na mauta mengĩ kĩlomba, ũya ũũvũna ndũkatwetee mbũni syaku. Enda State House waye kĩla ũnengiwe wĩ weka, na ũkweka kũka ũtũkengethasya ũtwĩa silikalĩ nĩ nzeo. Vai kĩndũ silikalĩ ĩtũtethasya nakyo. Kĩla ũnengiwe ya, na ũkweka ũtũkengethya. Wethĩa no mbesa mũng'eie, mwatũng'ea nũndũ nithyĩ mũng'eete ta ene nthĩ. Ete mbesa twĩ, ĩndĩ twĩsĩ vala tũkakũna kura. Kwoou atongoi aa ma Ũkambanĩ mwini ũthi State House mũũkengwa na handouts, mũnengwe tũsilingi twĩlĩ tũtatũ, mũikengethw'a, mũtindaa mũilyĩ nthĩ State House mũkwona ta mwendiwe mũno nĩ Ruto. Mwaĩle kwĩthĩa mwĩsĩ kana Ruto nĩ mũkora, na inyw'ĩ mwĩsomethw'a ũkora. Na ũkora ũsu tũiũwĩtĩkĩla vaa Ũkambanĩ. Atongoi ma Ũkambanĩ ala mwendaa kũtinda na Ruto mwinĩte, mũkwasya two term. Kũũ Ũkambanĩ, twasyaa nĩ one term. Na vai ngũĩ, 2027 nĩyũkĩte na tũmwĩsĩlĩtye o ĩimanĩ yĩu mũnesĩile. Kavindanĩ kau, maikũlya amũika ĩlembetanĩ ĩĩ ya Ũkamba kũeka kũtũmĩka nĩ ateti ma silikalĩ kumanga Kalonzo. Amũika aa maithingĩlĩĩla kana Kalonzo nĩwe mũtongoi weka wa mbaĩ ĩĩ ya Mũkamba, na vaĩsa kwoneka ũngĩ take ĩlembetanĩ ĩĩ. Mũikatũmĩke naĩ na anasiasa mawũnu. Ũthi ũkũĩvwa mbesa silingi 200, ũthi ũkongame umange mũtongoi we wĩvũnĩtye, naku ndwĩ na kĩndũ, wĩambya nzoka ta mwithi. Nĩenda ũmũlilikany'a kana vaa Ũkambanĩ tũi na ngũĩ ya mũika, na twĩthĩĩtwe focused na twĩ na mũsimamo. Kwoou wakengethw'a na tũvesa tũnini ũthi ũkaumange atongoi maku, ndũkoke kũũ twĩ, na ithyĩ nĩtũkũ disown ta mũika. Nũndũ ithyĩ twĩ focused na twaĩtye amũika onthe ma Kenya na vaa Ũkambanĩ twaĩtye nĩ one term. Kwoou story sya kũthi kumanga atongoi maitũ, kwasya ndisĩ Kalonzo anga nde kyaũ, wendaa kwĩke ata kana wendaa kwake nyũmba kwaku mũsyĩ nĩ kana ũmanye nĩwathũkũmie. Story isu mũũtũtavya kũũ mũthi nĩkwĩthĩa nĩwĩviwe tũvesa tũnini ũkwambĩĩa ũthi ũkumanga na kũũ twangĩsya nzaĩko. Sisi hapana tambua. Ta vaa Mwingĩ sana sana na amũika ma Ũkambanĩ twaisye nĩ one term. Na Kalonzo nĩwe mũtongoi wa Ũkamba. Twĩnesa ũkwata ũngĩ. Ngĩripoti ya vilingi wa maũvoo kuma mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya Katĩ, kaũndĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzĩ. Kamiti ya mbunge maũndũnĩ makonetye maũnyungunyĩsyo ma ene nthĩ kwĩ ũmũnthĩ nĩyatambũka Mutha, Kitui South, kwĩthukĩĩsya ene nthĩ kũkonya ngusanĩsyo sya kĩtheka ila ikonetye mũvĩa wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ wa KWS na ene nthĩ. Ene nthĩ aa measya kana mbee wa eka 700 sya kĩtheka kya Ng'ũndũ ta kyoosiwe kwa nzĩa ĩtekũeleeka nĩ KWS. Komiti ĩtongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wayo ũla ĩngĩ nĩ mũmbunge wa Kitui West Edith Nyenze nĩmaĩkĩĩthisye ene nthĩ kana maũnyungunyĩsyo moo nĩmeũtwawa mbungenĩ kũneenanĩw'a. Onesmus Kyalo nũkũelesya. Komiti ya maũndũ ma petition mbungenĩ nene kwĩ ũmũnthĩ nĩmavika Mutha, Kitui kya ĩtheo kwĩthukĩĩsya maũnyungunyĩsyo ma ene nthĩ kũkonya kĩtheka kĩla maweta ta kyosetwe nĩ mũvĩa wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ wa KWS, na meeka petition mbungenĩ nĩ meiweta kana eka sya kĩtheka kya KWS nĩ 1100 na nĩmosewe eka syoo 700. Ninashika hapa, mimi nashika hapa, niangalie ploti ya 1979 na haionyeshi ekari. Wamesema waliweka reserve, lakini sisi tunajua ni 1133 square kilometers ile yao. Sio 1833. Hizo ni game reserve ama ni namba 16, iko 1133 square kilometers, not 1833. Komiti ĩno ĩla ĩkwatiwe nĩ mwene kĩvĩla na ĩngĩ mũyumbe wa Kitui West Edith Nyenze, ene nthĩ nĩmaweta kana nĩmakuwa kĩthekanĩ kĩĩ na kĩthĩtwe kĩitũmĩka kũĩthĩsya ngamĩle na kwenda kĩtũngwe kwoo. Wako na shida, wamelia hiyo miaka yote ambayo wameambiwa. Leo tunataka kushukuru Mungu, maana hii timu mmekuja hapa Mutha, mkuje kupanguza watu wa Mutha machozi ambao wamelia kwa muda mrefu. Tunajua mkitoka hapa, hata kama mtatuambia, maana hawa watu wote baba zao walikuwa wanaishi katika hiyo mashamba. KWS shamba yao ni kama vile umeelezwa. Hadi block ya Kitui South ya KWS ilikuwa namba 53, ambayo ilibomoa 1954, na it was 1133 square kilometer. Atongoi kuma kĩsionĩ kĩĩ matongoew'e nĩ mũyumbe wa Kitui kya ĩtheo Rachel Nyamai, MCA wa Mutha Dominic Mwamisi nĩmaoneka kũũngana na ene nthĩ na kwenda komiti ĩtũnge kĩtheka kĩĩ kũla kwĩ ene nthĩ. Sasa nataka kuuliza serikali yetu ya kaunti, muende mlale, mfikirie na mujiulize kwa nini mnaegemea upande wa legal notice of 1978. Ni kitu gani? Ni total kwanza ni walaoni. Ni kitu gani kabisa inaweza kufanya serikali yetu ya kaunti iegemee upande wa legal notice, ikatae the law of 2013 ambayo inasema shamba ni ya wananchi ambao wako hapa? Wakati walikaa pale na DG wa KWS wakaamua kuja kuweka mpaka, na nikapigiwa na CEO Kadenge, nilimwambia kwanza twende tufanye public participation, akaniambia itaenda hivyo. Ilienda ama haikuenda? Kĩtheka kĩĩ nĩ kya silikalĩ wa kaunti ya Kitui, vala kwĩanana na documents sya silikalĩ ya kaunti ya Kitui ila syasomwa nĩ mũnini wa gavana Augustus Wambua kana nĩwaweta kana eka isu 1800 nĩ sya kĩtheka kya kũsũvĩa mĩtitũ, vala namo ene nthĩ maoneka meiweta kana eka sya KWS nĩ 1100, na kĩĩ kyeetwa ũvĩtũkanu. The size of the game reserve kenda tũkwatĩanĩe tũthi nesa pole pole, na kĩla mũndũ aoneka kana ekwata. According to the provisions of the South Game, that legal gazette, the size of South Kitui National Reserve is 1,833 square kilometers. And it is provided in the body plan number 216/41 under the legal notice number 186 of September 1979. Nyanza na komiti yake nĩwamekĩthĩsye ene nthĩ kana nĩmeũkwata maũsũngĩo ĩtina wa kwĩka ũneenany'a na kwĩthukĩĩsya kĩla ngalĩko mbungenĩ na kumya ũtw'ĩo wa kũmantha ũsũngĩo wa kũtũa. Nĩmwĩa nenyu, mũikaose the law into your hands. Nĩmũkũmĩĩsya, ũmĩĩsyai, nĩ kenda tũmanye mbunge, na tũkũkũmwete mũndũ ndakanjĩe, ndĩkanjĩe kwĩw'aĩ, ta kĩtheka, 700 square kilometers, ta kĩ up for grabs. Aka tũkew'a andũ mauma kũasa makoka malikĩte, malikĩte. Kwoou kũvika vu nĩmũsũvĩa vala mũndũ wĩ asũvĩe. Mwana mũndũ ũngĩ nĩmũtavany'e kwa chifu ndakalike. Ĩtwĩ na ũmĩĩsyo mpaka maũndũ asu twĩtũseũvye mbunge na tũkamũtũngĩa ũsũngĩo. Ripoti ya Vilingi wa Mauvoo Mũtongoi TV, nĩ Onesmus Kyalo. Silikalĩ nĩyambĩĩsye nzika io sya kũtũngĩĩa mĩtĩ ĩla yĩthaa ũtee wa ũkanga kana mangrove, na mũno ĩvindanĩ ĩseso ya ũvandi wa mĩtĩ yĩendee kwĩanĩsya watho wa President kũvanda mĩtĩ bilioni 15 tũivika mwaka wa 2032. Aineena ĩsesonĩ ya ũvandi wa mĩtĩ kũya Mĩritinĩ, kauntinĩ ya Mombasa, mũandĩki sektanĩ ya ũsũvĩi wa nyamũ sya kĩthekanĩ, KWS, John Chumo, easya mĩtĩ ya mangrove yĩ vata na mũno umyanĩ wa nzeve ya oxygen na kwosa ĩla ya carbon kwa wingĩ. Angelina Mose nĩ mũandĩki witũ. Ene ngalĩko sya Mĩritinĩ kavindanĩ kala methĩwa maivanda mĩtĩ ya ũkanganĩ kana mangrove, mũandĩki mũnene mũvĩanĩ wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ kauntinĩ sya Kĩsũanĩ John Chumo nĩwaweta kana mũvango ũũ ũvanĩte kwongela na kwaĩlya itheka vaa nthĩ ya Kenya kwa kĩlungu kya 10 ĩũlũ wa 100 katĩ wa kĩlungu kya 30 ĩũlũ wa 100 na kĩla kĩtĩkĩlĩtw'e kĩ-katiba. We are currently aware that the forest cover is below the 10%, which is required by the law or the Constitution of Kenya. And in the next 10 years from since 2022, by the year 2032, we should be able to have planted over 15 billion trees that will be able to bring about 30% of our forest cover in the country. Nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ kya oyu mĩtũkĩ, mũvango ũũ ũvanĩte kũĩkĩĩthya kana mĩtĩ ya ũkanganĩ kana mangrove 10,000 ngalĩko sya Mĩritinĩ nĩyavandwa, ĩseso yĩla yĩvanĩte kũendeea isionĩ ingĩ kauntinĩ sya Kĩsũanĩ. The reason why we talk about mangrove protection and restoration is because mangrove plays a major role in terms of habitat, ecosystem, this ecosystem, because for one, we are aware that most of these mangrove are found along. We have one of our partners today, the State Department of Wildlife, who have come up in hand to help us deal with these degraded areas. We have more other partners who have also come in to help us, and we are calling upon more of them to come so that we'll conserve this area. We'll have the benefits of this because mangroves are believed to sequestrate carbon four times more than the terrestrial forest. Kavindanĩ kau, makundi ma kũsũvĩa mĩtĩ ĩĩ ya ũkanganĩ isionĩ nĩmaelesye kana nĩmakũendeea kũthũkũma me mũamba na ene ianda kĩvathũkany'o nĩ kana kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko na kwĩyũkĩlya kĩũkwati kwĩsĩla mĩlati ta ĩĩ. Hii misitu kwa kulinda kama kuna yeyote yule ambaye anaingia hapa bila kibali ya kukata. Kwa hivi sasa hairuhusiwi kabisa Mombasa kukata mikoko. Hivyo kama kuna yeyote yule anayejihusisha na ukataji wa kimagendo, sisi hukabiliana naye kwa kumzuia na kupigia chief, kupigia Kenya Forest Service Rangers simu. Mnaona hata kuna kambi yao hapa, ili waweze kuja kwa haraka na tunawashika, wanapelekwa kotini kulingana na sheria. Ngilivoti ya Vilingi wa Mauvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nĩ wĩkwatyo wakwa kana watinda nesa nĩ na ũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa Mũtongoi mathaũnĩ. Nyie nĩtwa Rockefeller Mũtũa, wĩ na ĩvinda mbĩte kuzu na ta kĩthĩo tũkatine o vanini. Twambĩlĩlye na mathaũ ma Kenya Premier League kana KPL. vala wikendi ĩĩ mathaũ asu meĩthĩwa mailika nthĩnĩ wa raundi ya 28, vala mathaũ kauta meĩthĩwa maikinywa. Joseph Kĩilũ nĩ mũandĩki witũ na nũtũmbanĩsye livoti ĩsu kwa wĩthĩani coaches katĩnĩ o vanini. Ĩtina wa Gor Mahia kũvatwa point nĩ imwana sya Tusker, yu wikendi ũũ nĩ kana imwana sya Ambani ila nĩ AFC Leopards na ala maũngye namba ilĩ meikwatiwa ũmantha ũsindi woo ũla ũtonya ũmatwaa ĩũlũ wa mesa ya KPL. Maithaũka na imwana sya Kenya Police ũnĩ saa 9. Kariobangi Sharks ĩkĩkinya na imwana sya Mara Sugar saa 7. Shabana ĩthaũke na Kakamega Homeboyz saa 8. Mathare United nayo ĩkinya na Bidco, na ĩndĩ Tusker maikinya na imwana sya Sofapaka mwendonĩ wa saa 9. Mathaũ aa makaendeea wakyumwa vala imwana sya Posta Rangers ikathaũka na imwana sya APS Bomet saa 8. Murang'a Seals nao mathaũke na imwana sya Nairobi United saa 9, na ĩndĩ mwiso Gor Mahia kana Kogalo maimina na imwana sya Bandari mwendonĩ wa saa 10:15. Ngĩripoti ya Mũtongoi mathaũnĩ nĩtawa Joseph Kĩilũ. Ikapanguliwa na Gad Matthews. Ibrahim Joshua alikuwa na